Ei, ma olen ikka veel siin. Ma olen sinu varjuvari. Ma olen hääl, mida sa neljapäeva öösel unes kuulsid, aga ärgates ei mäletanud. Ma vaikin vastu varahommikut üha korduvale paratamatusele ja mõnikord laulab siis linn mulle täpselt nii, nagu ma kunagi kartsin. Ei, ma olen ikka veel siin. Ma ei mäleta enam asju. Ma ei tee enam plaane kaugemale aegade lõpust, tulgu see täna või homme. Ma armastan keskpäeva päikest, kes sooja kuldse käega silitab minu nahka, kes sooja kuldse rusikaga virutab mulle silmade vahele. Ei, ma olen ikka veel siin. Ma lähen alles siis, kui läheb maa sinu jalgalt. Ma lähen, kui taeva raskus viimaks asfalti alla kulutab pangamajade katused, kui vihm jälle tervitab ammu maha salatud jõge. Ma lähen nendega, kui nad jõe äärsel künkal tõusevad unelt ja heleda sooja naaratusega kõnnivad sinu päevadest läbi, heitnud eneselt lõplikult risti ja vaeva.